Déi nächst Chance Dominique Stolz an do ass en dobannen. No enger Minutt geet Hesper hei mat 1, 0 a Féierung duerch den Dominique Stolz. Bon, d'Jeunesse nach guer net um Terrain, muss een soen. Esou kann een eigentlech net verteidegen, wéi d'Jeunesse dat gemeet huet. Dat huet well eng Mëschung zwëschen Naivitéit an Schlofen. Hannert dem Borga ass e Mann fräi, deen aleeft, wat kee gesinn huet, wou kee Jeunesse-Verteideger matgaangen ass. An dann, wann den Dominique Stolz esou e Kaddo kritt, wou de ganzen. Näischt an d'Mëtt zwësche Sinani a Stolz gespillt. Datt kee konnt dru kommen. Klika och net a sengem beschten Dag, verléiert elo rëm de Ball géint de Correia. Reegt sech en plus op. Schéine Ball op den Dominique Stolz an do ass den 2, 0. Rëm net opgepasst ginn an der Hesper Defense. 23 Minutten. 2, 0 fir Dominique Stolz an do päift den Arbitter dann och pünktlech an der Hallschent vun der Hallschent, kann ee sou soen, zu enger klenger Drénkpaus. Vläicht gesi mer den 2, 0 nach eng Kéier an der Widderhuelung. Den Dominique Stolz sech zwësche Garros a Borger do duerchgesat hat an deen Pass vum Bellameiri do äiskal erasetzt. Zum Optakt vun der Réckronn d'lescht Joer an vun do un ass den Andrea Amodio an de Gol komm an huet seng Saach, dat muss ee jo soen, formidabel gemeet. Dat huet een och rëm haut gesinn. Lo vläicht emol eng Kéier de Shaquille Duterte, dee jo kënnt iwwert de Golkipper an dat doen ass den 2, 1 fir d'Jeunesse duerch de Shaquille Duterte an der 45. Minutt. Do huet déi Hesper Defense fir eng Kéier net gutt ausgesinn. Och den Dupire ass hallef erauskomm, e Mëssverständnis eigentlech, an de Shaquille Duterte huet dat nach ausgenotzt. Gesi mer de Prempeh, deen de Ball net ganz propper zeréckspillt, den Duterte detëschent an elegant iwwert den Dupire zum 2, 1 an de Gol. 2 eent nëmmen nach zur selwechter Zäit, wou den Arbitter, de véierten Arbitter hei, de Cédric Biver, weist, datt zwou Minutten nogespillt wäerte ginn. Vill Duercheneen am Strofraum an do ass de véierte Gol. D'Jeunesse kritt de Ball net fort an et ass den agewieselte Spiller mat der Nummer 9, de Boumidi, wéi mir et gesinn hunn, deen hei op 4, 1 no engem Gewulls am Strofraum setzt an dat no 74 Minutten. Do hu mer de Gol nach eng Kéier an der Zeitlup gesinn. Näischt ze maache fir de Golkipper. Kucke mer mol de Spiller, deen iwwert d'Clôture gesprongen ass, feieren. Dat ass normalerweis iwwertriwener Jubel, wéi se an Däitschland soen. Arbitter léisst d'giel Kaart awer stiechen, wat och genee sou gutt ass. Dat ass am Moment nach net de Fall, och wann et ëmmer weider reent an am Moment schonn ganz, ganz staark reent. Ganz flotte Schoss elo vum engem Jeunesse-Spiller an elo mengen ech brécht den Arbitter, nee den Arbitter brécht de Match net of, mee kënnt bei d'Hesper Bänk, déi sech ze vill opgereegt hu wéi ech dat verstinn. Nee e rifft elo déi zwee Kapitäne bei sech. Dat verstinn ech net ganz richteg, wann déi Hesper sech opgereegt hunn. Et ass jo awer net un Hesper do de Match ze ënnerbriechen. Mee elo ass et ganz, ganz schlëmm, wat hei nidderfält. Ech mengen, Dir gesitt et och um Terrain, et gesäit ee bal net méi. Den Arbitter huet de Match elo ënnerbrach, wéi ech dat hei richteg interpretéieren. D'Spiller kommen alleguerten op d'Säiten, elo wou nach eng Véierelstonn ze spille bleift. Den Arbitter huet eigentlech nach kee kloert Zeeche gemeet, datt de Match ofgebrach ass, mee hien ass deen éischten, deen an d'Vestiaire geet. Vläicht gesi mer dat och an der Kamera, datt den Arbitter quasi deen, dee vir ass. Jo, da musse mer elo kucken, wéi laang datt d'Paus hei ass. Kucke mer, wéi et hei. zu Hesper weidergeet. Et ass elo eng knapps Véierelstonn, an net grad eng Véierelstonn, wou de Match ënnerbrach ass. Kuerz viru 5 ass nach eng SMS komm vun LU Alert oder vun der Cellule Infocrise, déi zwëschen 8 an 10 Auer hei an der Géigend Orage et vent fort tëschent 90 an 100 Stonnekilometer ugekënnegt hunn. Dat sinn natierlech net déi ideal Viraussetzunge fir Fussball ze spillen, do wäert e mer Recht ginn. A bis 10 Auer kann een natierlech och net waarden. Ma elo ginn déi éischt Leit natierlech, ma déi éischt Leit si schonn heem gaangen, elo gi méi Leit heem an d'Tribün gëtt méi eidel, wat een och versteet. Et ass natierlech virun allem dee Manktem u Kommunikatioun, deen e bësse bedauerlech ass. Soen, et hätt ee sech natierlech gewënscht, wa lo een, an ech kréie lo grad gesot, Dir hutt et vläicht héieren, Den Arbitter waart elo eng Kéier 10 Minutten a wann dann d'Donnerwieder fort ass, da gëtt erëm ugepaff. Wann dat net sollt de Fall sinn, da giff de Match definitiv ofgebrach ginn. Wann ech menger privater Auer däerf gleewen, da si vun den 10 Minutten déi éischt 3 Minutte schonn ëm, soudatt der nach net méi ganz vill giffe bleiwen. Bon, am Moment reent et nëmmen, mee en Donnerwieder, dat wësse mer alleguerten, ass extrem geféierlech, well dat kiweis kënnt. Et ass och eppes, mat deem een net soll sech ze vill aloossen. Et ass besser, et brécht een eng Kéier vläicht ze vill of, wéi eng Kéier ze mann och. An do kënne mer eis nëmme widderhuelen, wann dat fir Hesper extrem onglécklech wier. An elo grad Blëtzt et nach méi schro hei. D'Donnerwieder schéngt éischter hei a Richtung Holleschbierg ze kommen, wéi datt fort geet. Dir hutt et elo och vläicht op de Biller vun eisem Kameramann gesinn. Vrun allem gëtt et elo och deen Eck Conter, Siren, Izeg ëmmer méi däischter, wou et virdrun nach e bësse méi hell war. A mer hate virdru gesot, mer hunn d'Meldung krut, aus der Stad, datt et do géif ganz schro donneren a blëtzen, datt en dat net géif lass ginn. Bon, mir kënnen elo hei net vill maachen, ausser hei sëtzen a waarden a kucken, wéi et weidergeet. Ooh, dat do huet awer no e bëssen engem héije Fouss ausgesinn. Wat den Arbitter elo gepaff huet, war mer elo net ganz kloer. Elo kënnt och e bësse méi Wand op, géif ee mengen. Et reent nach ëmmer richteg vill, wat der och op de Fernsehbiller gesitt. An elo en interessante Fräistouss fir Hesper vum David. Geschloen. An dohanne blëtzt et schonn erëm. An den David schéisst direkt eran. Do huet den Amodio awer guer net gutt ausgesinn an der 80. Minutt. Den 5, 1 fir Hesper duerch en direkt verwandelte Fräistouss vum David, wou den Amodio, deen d'éischter Hallschent sou gutt paréiert huet, op eng Flank spekuléiert hat an dunn net méi dru komm ass, fir dee Ball nach erauszehuelen. Et bleiwen nach 10 Minutten ze spillen. Et huet an der Tëschenzäit erëm zweemol geblëtzt. De Match hei ass nach net iwwer d'Bün, esou brutal sech dat unhéiert fir Hesper.